Saluton al ĉiuj. Saluton karaj. Mi hodiaŭ havas honoron prezenti al vi sinjoron Nausigaj Hassan. Hassan estas aktiva esperantisto, kiu ekdelonge partoprenis en la movadon kaj estas grava figuro en la Esperanto-movado en Burundo. Do tiuj kiuj jam vizitis Burundon bonege konas Hassanon, eĉ tiuj kiuj ne ankoraŭ vizitis Burundon, sed de proksime sekvas la movado en Burundo, certe konas lin. Do li nuntempe estas membro de la Afrika Komisiono de OEA kaj ankaŭ grava persono en la Esperanto-movado en Burundo. Ĉu povas denove prezentiĝi? Yes? Yes. Kiel Jeremia diris ion pri mi, mi nomiĝas Nausigaj Hassan kaj iam diris al vi ke mi estas grava esperantisto. Yes, tio estas vera kaj mi daŭras labori. Mi laboras forte kaj eble ni jam disvastiĝis Esperanton en Burundo. Ni daŭras tion fari por ke Esperanto iĝu eble la unua lingvo de la lando. Yes, vi pravas, vi volas ke la Esperanto-movado, Esperanto iĝu la unua lingvo, kaj tio tre gravas kaj eĉ eblas, sed memoru ke la Esperanto-movado ni havas problemon pri financo kaj ne povas havi financon por fari lian agadon. Kaj mi laste informis al vi ke estas iu projekto kiu celas pliriĉigi, kiu celas helpi al esperantistoj havi monon. Kaj ĉu vi jam ĝuis miriadon, ĉar vi jam estis membro kaj havas konton, ĉu? Yes, mi tion havas kaj jam sendis eble videon. Vi jam sendis videon kiun mi faris kune, sed ĝis nun mi pensas ke ne estas reago. Do oni ne ankoraŭ pagis vin kaj eĉ ne. Yes, eblas, ĉar mi ankaŭ ne ankoraŭ ricevis mian pagon, ĉar ofte kiam vi sendas, oni tuj al la intervjuito oni pagas kaj ankaŭ al la intervjuinto. Sed la problemo estas ke laste sinjoro Kaja, kiu prizorgas, kiu masumas la projekton, estis tre okupita kaj ne povis respondi al ĉiuj mesaĝoj. Mi esperas ke li baldaŭ respondos, ĉar viaj videoj, filmetoj kun vi mi jam sendis, kaj eĉ via konto aperas tie, do vi ĉiam kontrolu, eble li iam respondos al vi. Kaj la pruvo estas ke ĉi tie mi estas ĉesas via video kiun mi sendis antaŭ multaj tagoj, kaj mi ne komprenas kial tio oni ne ankoraŭ pagis vin, sed la problemo estas ke Kaja li estas okupita kaj mi esperu ke baldaŭ li revenos al la normala vivo kaj certe pagos vin kaj vi ankaŭ ĝuos, ĉar mi atestas ke mi jam ĝuis, mi povis aĉeti novan telefonon jen ĝi pro miriad. Do oni pagis, mi verkis kaj oni pagis min jen mia nova telefono, kaj tre moderna, mi povas foti, mi povas fari filmetojn, ankaŭ mi povis aĉeti por mi kelkajn varoj, kelkaj aferoj pro miriad. Kaj nun mi volas montri al vi kiel publikigi la filmoj. Do kiam vi jam estas tie, do vi kreas vian konton ĉe YouTube, kaj vi klakas al tiu signo. Yes. Tie venas, tio signifas ke vi volas aldoni, kaj metu ĉe linio aŭ publikigi tiam mi ne scias, kaj post venas loko kie vi povas elekti filmon kiun vi volas publikigi, kaj poste vi aldonas tiun filmon, vi publikigas. Do tiam la filmo, ĉar kiam vi sendos vian unuan filmeton al Kaja, li tuj abonos la kanalon, vian kanalon, kaj eĉ se kiam vi publikigas, li tuj vidos ke io nova publikiĝas, kaj tiam li povos aldoni kaj pagi vin. Kaj nun ni vidu, ĉar la mia konekto estas tre bona, ni vidu kiel publikigi artikolon. Vi iras ĉe Telegra tie, kaj de Telegra vi povas aldoni titolon, pri kio volas paroli, kaj poste vi metas vian nomon, kaj poste la nomo vi skribas kion vi bezonas, kaj tie vidas ke jam estas foto, kaj tion mi volas viŝi, mi ne bezonas foton nun, aŭ tie vidu kio okazas, kial tie. Bone, jes venas tiun signon, vi klakas,
vi elektras bezonatan foton, kaj poste vi akceptas, vi fermas, la foto aŭtomate venas, kaj kiam vi fin skribas, vi fin pretigas vian artikolon, vi publikigas tie. Yes. Post publikigo, vi povas preni tiun ligilon kaj sendi ĝin al Kaja. Kaj memoru ĉiam, kiam vi antaŭ publikigi, vi kontrolu ĉu je la fino vi metis vian miliardan konton. Yes. Ekzemple tie mi volas skribi Telegra, mi jam verkis pri Tshisekedi, ekzemple biciklo, populara transporto, ion tia, do ĉio kion vi skribas restas tie. Bone. Ĉu estas demando? Yes, ĝis nun mi pensas ke mi povas atendi, mi estas pacienca kaj eble baldaŭ, tre baldaŭ vi reagos aŭ oni reagos por favore pri kion ni jam faris por daŭrigi nian laboron pri miliardo. Dankon kaj paciencu, kaj ni esperu ke dum ĉi tiu semajno vi ricevos bonan respondon, vi ĉiam kontrolu vian konton ĉe via telefono. Dankon. Do, karaj, mi esperas ke vi